Komið sæl og velkomin í dæmatíma fyrir kafla 3 í rekstrargreiningu. Við byrjum á dæmi E37A. Í þessu dæmi skoðum við fyrirtækið Casey Corporation og höfum eftirfarandi forsendur uppgefnar. Þeir selja vörur sínar á $25 stykkið. Breytilegi kostnaðurinn $10 stykkið og fasti kostnaðurinn $390,000. Í A-lið eigum við að svara þeirri spurningu hversu margar einingar fyrirtæki þarf að selja til að ná núllpunkti. Núllpunktur næst þegar tekjur eru jafnar kostnaði. Það hagnaður akkurat núll. Við vitum að hagnaður saman sem tekjur mínus kostnaður. Það tekjur mínus breytilegur kostnaður mínus fastur kostnaður. Nú viljum við finna núllpunktin. Það punktin þegar hagnaður jafnt og núll. Við notum því jöfnuna tekjur mínus breytilegur kostnaður mínus fastur kostnaður saman sem 0. Við nú búin að skipta hagnaði jöfnunni út fyrir 0. Við viljum finna 0 punkt með að við fjölda eininga og þurfum því að skrifa tekjurnar sem söluverð á einingu sinnum fjölda eininga og breytilega kostnaðin sem breytilegan kostnað á einingu eða BEK sinnum fjölda eininga. Við skrifum því tekjurnar sem söluverð á einingu sinnum fjölda eininga og breytilega kostnaðin sem breytilegan kostnað á einingu sinnum fjölda eininga. Við fengum söluverð á einingu, breytilegan kostnað á einingu og fastan kostnað uppgefið í upphafi. Nú getum við því stungið þessum þekktu stærðum sem eru allar nema fjöldi eininga inn í jöfnuna og leist fyrir fjölda eininga. Við skulum kalla fjölda eininga N. Við setjum upp jöfnuna og fáum 25 sinnum N sem söluverð sinnum fjöldi eininga mínus 10 sinnum N sem breytilegur kostnaður á einingu sinnum fjöldi eininga mínus fasti kostnaðurinn upp á 390,000. Við færum fasta kostnaðin yfir jafnaðarmerkið og drögum 10N frá 25N og þá með 15N saman sem $390,000. Að lokum einangrum við N og deilum við fasta kostnaðinum $390,000 með 15 til að fá fjölda eininga sem 26,000 stykki. Þetta þá sá fjöldi seldra eininga sem gefur hagnað upp á 0. Það null punkturinn. Í B-lið viljum við finna út hvað við þurfum að selja margar einingar til að skila $114,000 hagnaði. Í því tilviki notum við sömu jöfnu og í A-lið. En setjum saman sem 114,000 í staðinn fyrir saman sem 0 af því við viljum ekki bara ná núllpunkti heldur skila $114,000 hagnaði. Við setjum upp jöfnuna líkt og í A-lið og leysum hann á sama hátt með því að færa fasta kostnaðin yfir jöfnumerkið og leggja hann við hagnaðin ásamt því að draga 10N frá 25N. Síðan einangru við N aftur með því að deila fasta kostnaðinum og nú plús hagnaðinum eða 504,000 með 15 og fáum 33,600 stykki. Við fáum því að til að skila $114,000 hagnaði þarf fyrirtækið að selja 33,600 stykki. Í C-lið eigum við að athuga hversu mörg eintök þarf að framleiða og selja til að skila $114,000 hagnaði ef verðið lækkað í $20 stykkið á sama tíma. Við leysum þetta dæmi á sama hátt og í B-lið nema að söluverð á einingu breytist úr $25 stykkið í $20 stykkið. Við reiknum alveg eins og í B-lið og fáum að selja þarf 50,400 stykki
til að fá hagnað upp á 114.000 dollara ef söluverðið 20 dollarar stykkið. Næsta dæmi dæmi E314A. Í þessu dæmi skoðum við fyrirtæki sem að skoða að lækka söluverð til þess að auka markaðshlutdeild sína. Okkur gefnar forsendur í dæminu sem eru núverandi söluverð, sem við köllum söluverð 1, lækkað söluverð sem við köllum söluverð 2, breytilegur kostnaður á einingu og fastur kostnaður. Í A-lið spurt hversu margar einingar í viðbót þarf að selja á lækkuðu verði til að halda hagnaðinum í 280.000 dollurum. Til að ákvarða hversu margar einingar í viðbót við þurfum að selja á lækkaða verðinu, þurfum við að reikna fjölda eininga sem þarf til að ná 280.000 dollara hagnaði með við bæði gamla verðið og lækkaða verðið og finna mismunin. Við notum eins og í síðasta dæmi að tekjur mínus breytilegur kostnaður mínus fastur kostnaður saman sem hagnaður. Og við skrifum jöfnina aftur upp með fjölda eininga. Við þekkjum söluverð á einingu, breytilegan kostnað á einingu, fastan kostnað og hagnað og getum því stungið inn þessum þekktu gildum og leist fyrir fjölda eininga sem við köllum N. Þetta gerum við bæði fyrir gamla og nýja verðið. Við reiknum fyrst fyrir gamla söluverðið, 59 dólar á stykkið, og fáum N saman sem 31.250 stykki. Það þýðir að við þurfum að selja 31.250 stykki á gamla verðinu til að hagnaðurinn sé 280.000 dollarar. Á sama hátt reiknum við hvað þarf að selja margar einingar á nýja verðinu, 52 dollarar á einingu, til að hagnaðurinn sé 280.000 og fáum að selja þarf 40.000 stykki. Þetta þýðir því að það þarf að selja 40.000 mínus 31.250 saman sem 8.750 stykki í viðbót á lægra verðinu til að halda hagnaðinum í 280.000 dollurum. Í B-lið skoðum við hvað þarf að selja mörg stykki til að auka hagnaðinum 75.000 leið og verðið lækkað í 52 dollar á stykki. Við notum sömu jöfnu áður en nú hafa forsendurnar breyst. Söluverðið 52 dollarar, breytilegi kostnaðurinn ennþá 27 dollarar á stykki og fasti kostnaðurinn ennþá 720.000 dollarar. En nú hagnaðarvonin 355.000 dollarar. Við reiknum á sama hátt og áður með því að einangra fjölda eininga N. Við mínusum fyrst 27N frá 52N-num og fáum 25N og færum 720.000 fastakostnaðin yfir jafnaðamerkið og fáum 355.000 plus 720.000 saman sem 1.075.000. Þá fáum við að lokum N saman sem 1.075.000 deilt með 25 sem 43.000 stykki. Niðurstaðan því að til að ná 75.000 dollara auknum hagnaði leið og verðið lækkað í 52 dollara einingu þurfa að selja 43.000 einingar. Næst tökum við dæmi næst tökum við dæmi P320A. Í þessu dæmi skoðum við fyrirtæki sem að íhuga að hefja framleiðslu á nýrri vöru. Okkur gefnar upplýsingar í dæminu breytilegan kostnað á einingu, fastan kostnað og söluverð. Í A-lið notum við jöfnu aðferð til að finna núllpunkt. Það það magn og þær tekjur sem gefa hagnað jafnt og núll.
Jöfnu aðferðin byggir á þeirri staðreynd að tekjur mínus breytilegur kostnaður mínus fastur kostnaður er jafnt á hagnaður. Og ef við setjum hagnað jafnt og 0, þá eru tekjur mínus breytilegur kostnaður mínus fastur kostnaður jafnt og 0. Líkt og áður skrifu jöfnuna upp á nýtt með tekjur saman sem söluverð á einingu sinnum fjölda eininga og breytilegan kostnað sem breytilegan kostnað á einingu sinnum fjölda eininga. Við þekkjum allar stærðir nema fjölda eininga sem við táknum með n hér eftir og við getum því stungið þekktu stærðunum inn og leyst fyrir n. Við lausum jöfnuna á sama hátt og áður. Í fyrsta skrefi drögum við 21n frá 84n og færum 882.000 yfir jafnaðarmerkið. Þá erum við með 63n saman sem 882.000 dollara. Við einangrum svo n og fáum n saman sem 14.000 stykki. Við fáum að til að ná 0 punkti þarf að framleiða og selja 14.000 stykki. Þetta er 0 punktur með að við fjölda eininga. Til að finna 0. Tekjum þurfum við að margfalda 0. Í einingum með söluverði sem gefur af sér 14.000 sinnum 84 sama sem 1.176.000 dollarar. Í B-lið eigum við að leysa sama verkefni en nota framlegðar aðferðina. 0. Fæst þegar framlegð jafnt og fastur kostnaður. Við munum að framlegð jafnt og sölutekjur mínus breytilegur kostnaður sem hægt að skrifa sem framlegð á einingu saman sem söluverð á einingu mínus breytilegur kostnaður á einingu. Við getum samin að þessar jöfnur og fengið söluverð á einingu mínus breytilegur kostnaður á einingu sinnum fjöldi eininga sama sem fastur kostnaður. Nú þekkjum við allar stærðir nema fjölda eininga og stingum þeim því inn og leysum fyrir fjölda eininga sem við köllum n. Þetta sama jafna áður og við leysum hann á sama hátt með því að einangra n. Og fáum 0. Í 14.000 stykkjum. Líkt og við var að búast, þá var þetta sama lausn og í alið, eða 14.000 seldar einingar, og við reiknum hver 0. Í tekjum með sama hætti og í alið og fáum 1.176.000 dollara í tekjur. Í C-lið leysum við sama verkefni nema við notum framleiðar hlutfalls aðferðina sem gengur út á það að deila föstum kostnaði með framleiðar hlutfalli til að fá 0. Í sölutekjum. Það þær sölutekjur sem gefa hagnað jafnt og 0. Framleiðar hlutfall segir til hversu stórt hlutfall framleið af sölutekjum og því reiknað sem framleið deilt með sölutekjum. Munum að framleið reiknuð með því að draga breytilegan kostnað frá sölutekjum. Framleiðar hlutfall má reikna með því að nota sölutekjur og breytilegan kostnað eða sölutekjur á einingu og breytilegan kostnað á einingu. Við byrjum á því að reikna framleiðar hlutfallið sem sölutekjur mínus breytilegur kostnaður deilt með sölutekjum. Eða 84 mínus 21 deilt með 84 og fáum 75%. Við þekkjum fastakostnaðin og fáum því 0. Sölutekna með því að deila fastakostnaðinum 882.000 með framleiðar hlutfallinu 0,75 eða 75%. Og
og fáum líkt og í alið fáum líkt og í A og B lið 0. Sölutekna í 1.176.000 dollarum. Með því að deila þessum sölutekjum með söluverði á einingu fáum við 0. Í fjölda eininga sem 14.000 stykki. Við erum nú búin að reikna 0. Með 3 mismunandi aðferðum. Í D-lið eigum við að tekna CVP-graf. Það graf sem lýsir sambandi kostnaðar, magns og hagnaðar. Grafið með magn eða stykki á X-ás og upphæð á E-ás. Á CVP-graf teknum við fastan kostnað, heildarkostnað og tekjur. Við byrjum á því að tekna fasta kostnaðin inn, en hann alltaf svo sami eða 882.000 dollarar. Heildarkostnaður og tekjur eru ekki fastar, en vaxa línulega. Til að geta teknað beina línu á graf þarf að þekkja 2 á línunni, en þá getum að dregi línu í gegnum þá. Við þekkjum 1 sem á bæði tekju og kostnaðurlínunni. Það núllpunkturinn, þar sem tekjur eru saman sem kostnaður. Við getum því byrjað á að tekna hann inn. Hann þar sem fjöldi eininga 14.000 stykki og upphæðin 1.176.000 dollarar. En þennan punkt höfum við nú reiknað út með 3 mismunandi aðferðum. Nú skulum við skoða tekjulínuna. Við þekkjum annan punkt á henni því þegar fjöldi eininga 0 eru tekjurnar líka 0. Við getum því teknað tekjulínuna með því að draga línu frá 0,0 og upp í 0. Nú skulum við skoða heildarkostnaðinn. Við vitum einnig að þegar fjöldi eininga 0 heildarkostnaðurinn jafn fasta kostnaðinum, því fasti kostnaðurinn fellur alltaf sama hvað einingarnar eru margar. Við getum því dregið línu frá 0,882.000 og í gegnum 0. Og erum þá komin með allar línurnar 3. Næsta dæmi sem við tökum P3-21A. Nú skoðum við fyrirtæki sem að skoða að bæta nýrri vöru við vörulínuna sína. Andlitskrem, baðolía og hárlitur eru vörurnar sem koma til greina. Við fáum upplýsingar áætlaða sölu, söluverð, breytilegan kostnað og áætlaðan rekstra reikning fyrir vörurnar 3. Í A-lið eigum við að ákvarða öryggisbil fyrir hverja vöru, en öryggisbil reiknað sem áætluð sala mínus 0. Deilt með áætlaðri sölu. Við fáum upplýsingar áætlaða sölu úr töflunni, en 0. Þurfum við að reikna. Við reiknum 0. Fyrir hverja vöru með jöfnuaðferðinni líkt og við höfum gert áður. Munum að 0. Þegar tekjur jafnar kostnaði og hagnaður verður 0. Það tekjur mínus kostnaður jafnt og 0. Líkt og við höfum gert áður skrifum við jöfnuna þannig að tekjur saman sem söluverð sinnum fjöldi eininga og breytilegur kostnaður saman sem breytilegur kostnaður á einingu sinnum fjöldi eininga. Við þekkjum söluverð, breytilegan kostnað á einingu og fastan kostnað fyrir hverja vöru, en það var uppgefið í dæminu. Við getum því stungið þessum gildum inn í jöfnuna. Eina stærðin sem óþekkt þá fjöldi eininga. Nú getum við einangrað fjölda eininga sem við skulum kalla N og reiknað 0. Sem fastan kostnað deilt með söluverði mínus breytilegan kostnað á einingu. Þetta gerum við fyrir vörurnar 3. Og við fáum fyrir andlitskrem að selja þurfi 84.000 stykki til að ná 0. Fyrir baðolíu 160.000 stykki og fyrir hárlit 25.000 stykki.
Nú þekkjum við fyrir vörurnar þrjár áætlaða sölu sem við fengum úr töflu og núllpunkt sem við reiknuðum og getum því reiknað öryggisbil fyrir vörurnar með því að deila áætlaðri sölu mínus núllpunkti með áætlaðri sölu. Við fáum fyrir andlitskrem að öryggisbilið sé 0,16 fyrir bað olíuna 0,11 og hárlitin 0,58. Í bélið eigum við að setja upp nýjan rekstrarreikning fyrir hverja vöru þar sem gert ráð fyrir 20% sölu aukningu. Tekjurnar og breytilegi kostnaðurinn hækka þá 20%, en fasti kostnaðurinn sá sami. Við reiknum því nýjar tekjutölur og nýjan breytilegan kostnað með því að margfalda gömlu tölurnar með 1,2 sem samsvarar 20% hækkun. Við þetta breytist framleiðin sem tekjur mínus breytilegur kostnaður. Fasti kostnaðurinn sá sami og áður því hann hefur ekkert með fjölda seldra eininga að gera, en hagnaðurinn breytist því hann framlegð mínus fastur kostnaður. Í sélið eigum við að reikna hlutfallslega breytingu á hagnaði ef sala eykst 20%, en hlutfallslega breyting fæst með því að deila breytingu á hagnaði með upphaflega hagnaðinum. Í þessu tilviki draugum við því hagnað fyrir vöxt sem hagnaðurinn sem við fengum uppgefin í byrjun frá hagnaði eftir 20% vöxt sem það sem við reiknuðum í bélið og deilum með hagnaði fyrir vöxt. Hagnaður af andlitskremi var $80,000 fyrir vöxt, en með 20% söluaukningu fór hann í $180,000. Við fáum því hlutfallslega breytingu á hagnaði fyrir andlitskrem með því að deila $180,000 mínus $80,000 með $180,000 og fáum 125% aukningu í hagnaði. Við gerum þetta fyrir allar vörurnar þrjár og fáum að breytingin fyrir andlitskrem eins og áður sagði 125%, fyrir baðolíu 180% og hárlit 34%. Við áttum einni í sélið að tilgreina hvaða vara hafi mestar rekstrarvogun. Baðolían hefur mestar rekstrarvogun því sama breyting á tekjum eða 20% hefur mest áhrif á hagnaðinn. Í D-lið eigum við að svara því hvaða vöru stjórnendur fyrirtækisins ættu að velja til að bæta við vörulínu sína, eftir eru svartsýnir og áhættufælnir. Þeir ættu að bæta hárlitnum við því hann hefur stærsta öryggisbilið og því sú vara sem þolir mesta neikvæða sveiflu í sölumagni án þess að rekstrar niðurstaðan fari niður fyrir null. Í E-lið eigum við að svara því hvaða vöru stjórnendur fyrirtækisins ættu að bæta við vörulínuna ef þeir eru bjartsýnir og áhættu sæknir. Baðolían hefur mesta rekstrarvogun sem þýðir að aukning í sölu myndi hafa mikil áhrif á hagnaðinn, sem gott ef bjartsýnin mikil. Mikil rekstrarvogun eykur líka áhættu sem hentar áhættusæknum fyrirtækjum. Þetta var síðasta dæmið sem við ætlum að taka. Takk kærlega fyrir að hlusta og gangi ykkur vel.